make you come kill am? As you see with another person, I come fight for the person house. Okay, as you see with another person, na you come fight you. Okay, no problem. Thank you. What's your name? So what's your name? Gift. What tribe are you? You are from Delta. Where do you live? Madam, talk to me. Where do you live? Uhogua. Okay, thank you. So why are you here? You came to fight him in his house? I'm not at his house. I came to see someone. Thank you. And you stabbed him to death. Thank you. I'm grateful. Alright, face camera. Please, the police should come. The very woman who just killed the boy. Madam. The very offender who just killed somebody at Imafidon Street, the street after Akpata Junction at Egor. This is the lady who just killed somebody just now, calling for backup and trying to radio the police officers for rescue. Over. The woman, the police even carry am sef. Abi na police dey carry am. If na Aba, for Aba, na why I like, na why I love Aba. I dey call am barbecue state o. Na wetin I dey call am. Because if na for Aba, area boy for don gather na tell am, madam, wake am up. As the woman dey say, wake am up. You no go run anywhere. If you dey run, they go pursue you. They go shout, hold am, hold am, hold am, hold am. You go know say every boy for Aba dey sabi hold thief. Even a small boy go hold am. As they hold am, you go see like some people get money to buy food, they no get money to dash for to that person o. Even all these beggars, they no get money to give beggars. They get money to buy fuel, buy matches, even bring condemned tire to put you for head. Before just 5 minutes, this man for don burn now. You go see as him dey wait for Aba. He go do like keep him hand up like this, come open him teeth like say na the roast goat. Na so you go see am before 5 minutes. If na for Aba, before 5 seconds, this woman for don collect woto woto. And if na for Aba, this woman no go chook that guy bottle. He no go try am because he know say the consequences na before 5 seconds, Aba for don put you for fire. Aba dey burn person like every day, every week. You go hear say they don burn person for this. Na for here everybody dey vex for Aba since 90s wey dem born me till today. My brother, I don see people wey dem don burn like steady. I dey see am and say na just normal thing. Ha. The woman get luck, na Benin do am. Na Benin and Port Harcourt I go dey see all these things. You kill person, police come arrest you. Come try am for Aba. Even the police sef, they go, if police come, they go use stone throw them, they go comot. If na army, army no go even near them sef. Before 5 seconds, they don burn anything wey dem do. They waka, they go their way sef. The girl na ashawo na. As the boy waka come, see am say dey another boy, I go know say na ashawo na, na break up. You no need to follow am fight say wetin you dey do for here, my babe, all those kind matter. You know, the boy just come kill himself for nothing. The girl now go go prison. If the girl even get connection, na prison no go go, because no be today all those girls start to dey go away for wetin dem dey do. Dem go get away from it. No be today. That guy sef, may his soul rest in peace. See how he die like fowl, the thing pain me, I swear. Wetin he first see for this woman body? He no know say like this woman like this now. This woman na dead, he talk less of. If you come go vex am, join this one wey him dey. You no dey see am say na vex e be. You no dey see am. That one pass too vex like this. That guy fuck up, honestly. May his soul rest in peace. Na as you just go see wetin wan kill you, you go put your hand. Why? Why? This man. Why this man? You go see wetin wan kill you, you go put your hand. Why this man? Why? Why? See how him die like fowl. And see the woman wey him come go put body. Na girlfriend e be, abi na lady friend? I never understand. 'Cause this one don pass girl. This one na lady. You understand? Wey fit do any means to protect a man. The guy no wise. He no know say na street e dey. He no wise. Die like fowl. Die like fowl. The matter touch me o. This boy no get sense o. See the girl wey even dey fight for sef. This girl, see the way she dey open body go. What dey sweet for this girl body wey this boy just kill himself o? When girls full, ah, you get nothing, make you dey go all those ashawo house go dey fuck na. This one na girl wey dey take personal. Hey God, our boys, oh God, that's why our president said we are lazy youth. This is just example. We are lazy youth. You tell where you go dey sit down, fight for your daily bread. You see na this kind of girl you want to kill yourself over. That boy, this boy no go die better death at all. This woman sef, she fuck up. I would say na her hand dey beat that boy. For beat that boy, that boy for still die. The way she big like this, I would say na ordinary hand na she take beat that boy. That boy for still die. That thing boy, see the kind heavy weight sharp wey dey date. Akparanware. Urhobo say akparanware. Old meat. Akparanware na Urhobo call am. Akparanware. Heavy, good morning o. Heavy, good morning. This guy, I no just understand this guy matter. This guy na dull mouth. No be lie. I no trust say this guy na Benin boys. On how e dey wey the girl fit dey break bottle, eh. I trust my Benin boys. Dem fit clear that. Dem post am, eh. Ah. Guy na dull mouth. Na wow, so guys, I just dey imagine. I ask some guys say dey lose guard. I no understand. Before the guy dey break the bottle, before he come near you, you dey sleep. You dey sleep. I mean, I wait. I no understand sef. How people even dey die like fowl? You dey sleep. Ah, the stabbing, I know say that stabbing only one time too. Because before you go stab my thing, come be like say dey use cutlass cut the neck. I mean, listen, na like many many times I mean, na so the woman come get strength pass the man. Ha. Wow. Nigeria view. Some kind men, some kind men, I just like, I no even know, I no even know. Woman go hold knife. As I dey so, me woman hold cutlass. Maybe my fellow man sef hold cutlass, eh? My fellow man o, make e hold cutlass. My age mate o, or who senior me with 2 years, make e hold cutlass. Or hold bottle, or hold knife sef, eh? Before e go stab me, say I go die. No na, I'm looking where I go. Just see 13 for watch now. Wetin dey happen? See, all the woman just stab this one, this one just die, woman. If na me be God, this guy. No na, if this guy near heaven, eh, e no even near judgment throne. If e near judgment throne, I go do am, eh. You go tell me wetin make woman go kill am. Woman, person wey dey use one of your rib take great kill you. Ah, no. Obe, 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 obe. Boss, look at her face. Look at this lady face, this Gift or whatever the fucking her name is. She doesn't have remorse at all. She not like remorse no dey get face. She don't really feel anything like regret at all. She just feels like regretful. That means that I meant to kill the guy. Say she not, because see, look at her face now. No remorse of, no sense of regretful or sadness or something. See wetin through her face. She just pull police. Oh, they kill this woman. Oh God. Oh.